नुपासिंग नुपीगी खुदोंबीदा चलकनी अमसुंग ममा मपादगी मरुप मपांगने हेना लूना चानो तौरकनी नुसिरबे चिलिनाउसिंग ngasi khoi punna Qayamat ki Khudamsing Khangminnasi hadis samadlagi Hazrat Jibril alayhi salatu wassalam na mi gi mawong de lak laga Rasul sallallahu alayhi wasallam gi seba de lak laga iman amasung Islam gi matangda tongan ba wahang pauhang tawraba matungda aroibada Qayamat ki matangda hanglamme wahang di asini Aingon the Qayamat ki maram the kharak Khudingmakna Aduga asumna khumlamme madude thaksi khasi leirakloi Mina ine summapuda hangatuna taklakkani Masigi matang Asida hadis sarifu sandokna ibiri basingno asumna ibiri Matang Asida Maulana Muhammad Manjur Nadwi.Lairik maming chatpau Mashhur wa ma'ruf mariful hadis ki ahan badaw asumna ibiri Lupa paisada asing amang amata leiraklaro Amasung macha sing mama mapada adab bebahar leirakloi Khudamasi yumthong khudingdo Zatnabi amagum tawraklabadi Qayamat kuidre haina khallo Macha nupi sing na mapa mama sing dagi hendok thoidok na hai sing lakkani Haujikim matam asida eikhoi ne yumthong gi uraba asini Patrava Thoudang Asida.gi Allah mapu mahakna eikhoi khudingmakpu hidayat pibiba oisanu asing amang amata khanglaklaroi ai amadi aigi apambada chatkragani Hazrat Shah Rafiuddin Sahab muhaddis Dilhalwina Qayamat ki khudam masumna ibirame Qayamat ki aroibagi khudamde asini Hazrat Ali Karmallahu gi riwayat asumna tawre Nabi Karim sallallahu alayhi wasallam ne takbiram Sasan tawribi sing na miyam gi lan thumpulwak masagi gumna sizin rakane Haiba di punwak masagi oina sizin rakane Ayam bana amanat ki pot khudingmak lem na fangbagum haraw gani Fanglabadi pumnamak halal oina sizin rakane Nupi sing na mawa mapurabigi izzat tawraklaroi Macha sing na mapa mamagi wa taraklaroi Fattaba sing marup mapang oirakani Ilmadin asisu lupa paisa fangdrabadi tambina baliraklaroi Kanglup khudingmakta fattaba miyoi sing na leader oirakani ikai-khumnajariba haidok haijin tawbatana masagi thabakni haina khanjaba miyoi singtana thobu oirakani Qur'an amadi hadis ki wafam indraba miyoi sing adu tabu izzat tawnarakani yu thakpada juara sanabada Qur'an amadi hadis ki wafam sing thabak sing thawoiraklaroi makhal makhagi sanaba Jagoi isai na chingba tawraklagani Jina afong bada tawrakani Ahallaman singbu thina ngang bachayibana Makhoi gi apen ba oirakani Hana suna bada kari soina khalaklaroi Yuhar toina harakani Lian toina tarakani Tirmizi Sharifta sumna ibiri Nupasing nupigi khudombida chalakani Amasung mama mapadagi marup mapangne hena luna chano tawrakani Matanga swai the bandana haizening libu wafam de asini Panjakhriba wafam sing as the haujik eikhoi na khoi gi mitmang da uraba ngaktani Achumba haiba sili sing da amma ani leiram khigadra Adusu Allah tana khangkhre Matamasi yaurak labanina eikhoi toba toina tawhuraga Allah Rabbul Izzat Haijakhriba mapuna yaba banda bandi oi hobatana eikhoi gi yai fava Allah na oihan bigani Allah na khudingmakpu yabi bo oisano nungsirabi sirnau singno video asibu Musalman bhai behan khudingmakte share tawbiduna khanghanbada saruk yabi maramdi Haijakhriba wafam khudingmak asi tawram labasu masibu khanghallaga tawdanaba eikhoi punna Hotnasi